Kakaibang simoy ng hangin, ito ay tanda na mayroong darating. Pagsilang ng sanggol doon sa Bethlehem, siya ang nagligtas ng kasalanan natin. O bakit pa nalimutan na natin ang siyang tunay na diwa ng Pasko? Mag-alay sa ating kapwa, lalo't di pinagpala, tayo ay magmahal nang walang kapalit. Ako si Michael Rojas ng Radyo Pilipinas. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay isa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Sana'y maghilom na mga sugat natin, kahit iba-iba paniniwala natin. Kaya ngayong Pasko, magkasundo tayo. Pareho lang naman, maganda ang hangarin. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay isa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay iisa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Yes, mga kasangkayan. Magandang afternoon. Ngan aadi na liwat kita ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pan Miyerkules nga edisyon, kapartner niyo hi Ate Daisy Laloso Belizar hanggang alas 6 yana nga gab-i. Kumusta kita ngatanan? Kumusta iton aton Wednesday nga adlaw? Wednesday edition, karuyag sidngon, katutnga duduman kita iton usa ka semana. Andara nga patapos na iton usa ka adlaw, ginbubutong na kita tipakadto iton weekend. Pero i-enjoy ta la anay kun ano iton nahibibilin yana nga December 10, 2025, 15 days before Christmas. So, kumusta kita ngatanan? Kumusta iton aton mga preparasyon para hiton Kapaskuhan? Nag-aandam na ba kamo? Uy, adi, kaupay hit aton nakukuha nga impormasyon. Sige niyan, aton ipapahat ha iyo mga balita, bisan kun aadi kita nag-e-enjoy hiton aton program. So, kumusta aton mga tikang pala ha ira work? Nakaabot na ba kamo? Kumusta aton aton mga estudyante nga tikang ha eskwelahan, aton aton mga parapangisda, tikang ha dagat, aton mga tikang ha uma, aton mga nagtanom, magandang afternoon. So, welcome again ha aton 1 hour nga program. Uy, adin vehicular accident nahitabo kanina han alas 11 han aga didto baya ini ha kuan, didto ha Balangiga. Kukulawan ko didi, kukulawan. Vehicular accident, alas 11 kanina han aga, waray ta la photo. Ha Balangiga, Barangay 1, Poblacion. Hala, adton biktima, mga minor man ini. 2 anyos ngan hin 9-month-old nga mga kabataan nga lalaki. Mga, hala, ano ini, adton vehicle nga, sorry. An vehicle dida nga involved, Rossi. Rossi nga TC 150, adton kolor naman nako. Ginmamanehoan da man hin menor de edad nga lalaki nga grade 9 pa la nga estudyante, residente hiton Barangay Ginmaayuhan, Balangiga. La, pati unan-o ini nahitabo nga vehicular accident. Nagresponde, dida hadton pagresponde han Balangiga MPS, nagsusumat nga adton behikulo tipakadto ha Balangiga town proper. Han tigda na la ini nga matundog adton biktima nga tigda nga tinabok dida han kalsada. So, nagresulta, an biktima amoy nag-antos hin mga kasamdan ngan diretso gindara ha Albino M. Duran Memorial Hospital para hin kadagmitan nga medical treatment. Ngan igin-refer pa ngadto ha East Medical Center Tacloban ha, para karuyag sidngon diri kaya. Ano, dida naman ha lokal nga hospital. Adton driver naman nga involved, gindara naman ngadto ha kuan, gindara ha Balangiga MPS bisan kon minor. Pero kay ano ini nga duha adton biktima, duha ba ini nga nagkakatabok? Diri kasi da man klaro didi adton report han PNP. Kay nasiring biktima, victim la didi, ibig sabihin usa la. Ano, usa la. Pero an biktima didi, Marco, 2 years old. Ah, okay. 2 years and 9 months old. Okay, klaro ini. Ano, klaro, 2 years and 9 months old. Kasiring ko, may-ada 2 years old, may-ada 9 months old. Okay. Residente. Okay. Ha poblasyon hiton Balangiga nga tigda nga tinabok dida ha kalsada. Kay ano daw la, no? Nakain daw la adton kag-anak hadto. Kay dida hiton highway, makuri talaga, ano, nga iton kabataan aton pasasagdan, labi na ini nga mga toddler nga tigda la nga natabok hiton kalsada. Kay wara pa man hiton nira kalabutan hiton traffic laws. And aadi liwat nga nagmamaneho da man han motorsiklo, wara pa da man kaangayan nga hibaro hiton traffic laws da man kasi minor de edad da man hiya. Imagine, nagmomotor, 16 anyos, grade 9 student. Hiya adto nakatundog hini, ano, nga bata nga haros 3 anyos pa la, ano, tapos wara kakaya didi hiton hospital, rural hospital, gindara pa ngadto ha Tacloban para hin pagtambal. O, dara nga diretso nga tinabok dida han kalsada. Okay, so asya ini aton nakuha nga balita tikang naman dinhi ha aton dapit, and then, ano pa iton latest daman nga impormasyon, may-ada naaresto nga mga drug suspects didto ha Ormoc City. Mga latest ini, ano, an kanan yana la ini nga adlaw, basta hiton aton nakukuha nga report tikang ha PRO 8, Police Regional Office 8, tikang ha Tacloban. Ha Basey naman, may-ada nadakop nga wanted person, dara hin kaso nga rape. Okay. So, an mga dinhi dapit ha aton Llorente. May-ada nadakop dida wanted person. Yana nga adlaw, uy, didi pa gud ha amon barangay. Nay daw. Naaresto nga usa nga wanted person ha pagbayolar han balaod nga RA 10175, Cybercrime Prevention Act of 2012. So, nadakop ini yana la nga kulop didi ha Barangay Campisao. Adton akusado amo in 38 anyos nga babaye. Okay, 30, uy, ginngaranan pa naman didi. Ano, taga Llorente. Ano, usa ini nga paragbaligya, 38 anyos. So, an aton mga awtoridad, malangpuson nga nadakop, ita-turnover ini ngadto hiton korte nga kun diin nagpalusad han warrant of arrest. Tas usa naman nga rebelde adton nag-surrender ha mga awtoridad, Philippine National Police, didto naman ha Catarman, Northern Samar, yana la daman nga adlaw. Ha Calbayog naman, may-ada daman wanted person nga naaresto. Violation ha 9262, Anti-Violence Against Women and Children. Ay, di ngay-an iton dako daman nga notisya, adi hin dati daman nga sundalo. Usa nga dati nga sundalo, 38 anyos, residente hiton Jaro, Leyte. Amo in kuan ini. Nagpipiki hin kuan, hin dokumento para makakuha hin gasolina dida hin gasoline station nga nakangaran naman hadton Catbalogan CPS. Nakangaran ha Catbalogan City Police Station, imagine, pinipiki nga kuan, nga dokumento para marilisan hiya hin kuan, marilisan hiya hin gasolina. An kinukuhaan, an gas station nga kinukuhaan hin gasolina han Catbalogan CPS. Kay napapausa hira nga tigda nga nahitaas an ira consumption. So, iginpatuman hin entrapment operation, ano? So, nagresulta naman ini adton kaaresto hiton naman nga suspect. Hinbaroan pa gud, ano, nga ini nga suspect nga dati nga sundalo, nakaka-access ada hiya kay dara nga it iya misis natrabaho, usa daman nga pulis dida ha Catbalogan CPS naka-assign. Tas an nakuha pa gud ha iya nga armas, amo adton armas han iya misis nga pulis. Ano, pati na adton magazine. Yun. Grabe naman ini. So, an pakiana hini dida, maaram ba ini hi misis an ginbibinuhat han iya mister? An narikupo pa gud an issue nga firearm ni misis komo pulis hiton Catbalogan CPS. Kamasalimuot hini yana nga problema, ano? Diri la naatubang, maatubang hin kaso kriminal ini nga dati nga sundalo. Tapos an iya naman asawa nga pulis, dako naman iton barabtonon kay an nakuha nga armas nga ginamit han iya mister, an iya issue nga firearm han pulis nga misis. Sige, sige. An aton oras. Asya la adton aton mga nakuha nga impormasyon latest yana nga mga oras para han aton programa, Ballroom ng Bayan and More para yana nga adlaw, pero pangungumustahon ta naman iton aton mga kapartner yana, aton mga nakasulod na hiton dance floor hit Ballroom ng Bayan and More. Hala, hira hin-o na it aada ha oras nga 23 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop. Doc Baying Lobrio Balungay is saying Merry Christmas. Merry Christmas, ma'am. Ay, Doc. Ma'am Doc. Hiya ini iton Municipal Health Officer hiton San Julian, pero taga Sulat. Ay, naku, karisyo didto ha iyo, sir, kusin lights. Ano? An ginpailawan kagab-i. So, I know, di mag-iiha. Pailawan dadaman, ano, adton mga lanterns. Didto daman ha Can-avid, didi ha Llorente, nga magpaparisgo hiton aton Pasko. No? Melanie Katubay, happy birthday sa ate ko, si Irene Casimo Indigna. Ay, oo, ano, para iton aton mga kasangkayan nga nagbo-birthday yana nga adlaw. Hala, yana nga adlaw. December 10, happy birthday. Sige, adi an aton regalo. Ihatag ta. Happy birthday to Ate Irene Casimo Indriga, sumala pa kan Melanie Katubay. Mga nagbo-birthday yana nga adlaw, December 10, imbitara na la kami. Balitaw, magin malipayon. Abot nga hiton mga ayat nga aton inaatubang everyday. No? Kailangan nakaka-survive kita, nakaka-thrive. Hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Yes, we're saying happy birthday to Heidi O Rabisa. Bida daw siya. And also to Elma Asistio, happy birthday. Justin Barite, happy birthday. Bargie Capones, happy birthday. Uy, wara na kita babati kan Bargie. Hain na daw la ini hiya. Baysay naman didi. Joseph, happy birthday. And Jose Tinyoso, happy birthday. LGU hiton Barangay Canlaray, happy birthday. Ay, birthday niya na ni Police Captain Taverns Ulinan Sisista. Hiya ata ini iton Chief of Police sa Catarman, kun diri ak nagsasayop. Adi di liwat hi Sir GM Poyating. Kuan ini hiya, Police Lieutenant Colonel. Ambot kon full-fledged na ini hiya. And Manding Luisa Maluto, happy birthday! Uy, nag-e-enjoy na ngay-an hiya iton iya retirement, ah. Sige, basta tanan nga nagsasalin-urog iton ira kaadlawan, i-enjoy iton iyo special day. Celebrate it hiton mga tawo nga imo close sa imo, imo pamilya, imo hinigugma. Amon la ginhahatag, gutiay nga butang, an akon kasingkasing, puno hin pagtuman, an tinuod nga gugma, waray kata- So again, happy birthday han aton mga celebrants. And yes, para han aton iba pa nga ka-partner yana nga oras. Si Chel Ausaincio Bubon, good afternoon. Merry Christmas! Yes, maupay nga Pasko ha aton. Pa-shout out akon partner in life, kan Chel Ausaincio Bubon. Thanks from Rod. Ay, kan Buboy man ini. Ay, Buboy, kumusta na? Anjerly Ladiao Guerra, upay nga kulop, Ate Daisy, shout out to my Tatay Jimmy and Nanay Marites Guerra. Always namamati ton imo program. Pirmi nailiw hi Tatay pag diri nabati hit radyo hit iya ngaran, bawo, Tay, hinay pirmi dida ha uma, ha? Okay. Nga naman. Kumusta kaya hi Tatay Jimmy yana didto ha uma? For sure, deskanso na yana ano nga oras kasi 28 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Okay, so adi liwat an aton maupay nga notisya, ha. Malangpuson an dry run nga ginbuhat dida San Juanico Bridge adton pagpaagi han mga sarakyan nga naabot hin ngada 15 metriko tonelada an kabug-aton. So, nasiring, ano, nagin maupay, successful adton dry run yana nga adlaw. Tikang ini han yana nga alas 3. So, 5 ka oras nga tutugotan nga makaagi ha San Juanico Bridge an mga truck nga diri malapos hin 15 metric tons an kabug-aton. Ini in magtitikang alas 3 ha kulop ngada hiton ka alas 8 hiton gab-i. So, kon ha baga, kon hikita, tibiyahe kita, iwasi ta iton nga oras. Kon iton aton sasakyan mas lighter hiton ano, kay natural magpapararid ini iton nga mga six-wheeler nga mga truck ngan tipaubos iton bug-at. Kasi yana nagda-dry run iton pagpaagi dida San Juanico Bridge. Ngan kon magin successful ini, magdedero-diretso na, ano, nga pirmi tutugotan iton nga tag 15 metriko tonelada. Kon sobra, ayaw na niyo igpirit kay bangin simbakula lumaprak it aton tulay nga gin-iinayad, padayon nga gin-aayad. Ano? Aram man la ini ngahaw ha aton. Kasi kadako hadton perwisyo hini ha negosyo, ha ekonomiya, ano, tikang han hadi nga tigda na la nga igin-udong, dara kay nakitaan hin mga lamat na. So, dako ini nga kaginhawaan, no? Para hadton aton mga negosyante nga an ira mga karga, no? Para hadton ira mga epektos in talaga nasobra an bug-at hin 3 tonelada kay han hadi, ano, 3 tons man la adto, ngada ngani kakulop nga adlaw, ngada kangina han aga, 3 tons la adton allowed. So, amo la ini adton mga sasakyan nga mga van, nga mga kuan, mga de pasahero, tapos may-ada naman bus, ano. Pero ha pagkayana nga dit six-wheeler nga truck, pwede, pero ayaw la daman igpuno-punuan. Ayaw ig-overload kay magawas ka o malapos ka hiton 15 metric tons. Kay han hadi, han waray pa ini tutuguti, yun, barge adton ira sinasakyan, so dako nga hassle, no? Pagtabok, tikang ha Samar tipakadto ha Leyte, dida hiton nga area. An tikang ha Leyte, tipakadi ha Samar, nga didto pa ha Metro Manila, ano? So, dapat tipigan ta, no? Kun ano la iton siring, kay it ngatanan nga mga tulay, may-ada hiton mga load limit, ano, ayaw kita pagpasobra kay kulawi ta an han hadi, ano, nga may-ada linaprak nga tulay, hin kagibubug-ati kasi han kargada. So, kon permanente sugad hiton nga overloaded, makakaruba talaga, ano, hiton mga structures. Okay la kon makausa la, lalabay. Ta kay kon gidadamo it nga sugad nga klase hin mga sasakyan nga permanente overload, dako talaga, no, nga problema. Hala, ano pa iton aton notisya daman? Kay bisan man la, yana ada daman, parang nadi na makininaayon. Ay, kasi yana ngay-an nga bulan, Cat Lovers Month. Para hiton aton mga miming. Yana kuno International Cat Day. Parang han hadi adto, may-ada daman sugad. Ano ba talaga? No? Basta iton aton aram para yana nga bulan ngay-an, para hiton aton mga alaga nga miming, no? Tapos it aton trivia, oy, nagbutang didi hin trivia, mahiunong hiton aton mga alaga nga miming. Iton ira sense of smell, 14 times stronger kontra hiton tawo. So, mas nakakabaho talaga hira, mas mamaupay iton ira pagbaho kisa ha aton. Asya gad nga nakakatutol hira, ano, hiton aton sura nga gintatago. Oh. Tapos naman, kon iya gini-expose iton iya tiyan ha imo, ano, nga nahigda, tapos baga it nahuyang, in karuyag sidngon hiton nga natapod hiya ha im. Tapos kaya nira makahimo hin 60 nga magkarukalain nga sound. Tapos kaya nira makalukso seven times high kontra hiton ira height. Tapos nasiring da man, iton mga tawo nga nag-aalaga hin mga miming, mas naiha iton kinabuhi, naiibanan iton stress. Kaupay naman. And yana nga adlaw, Human Rights Day. Para naman ha aton, ano, Human Rights Day. Nasiring nga, to deny people their human rights is to challenge their very humanity. Nasiring hi Nelson Mandela. So, kon diri naton irerespeto iton human right o iton katungod hiton usa nga tawo, baga it ginaayat na adton iya pagkatawo. Ngan aadi in giupihi da man. May kape, karan-on ngan karisyohan ha Borongan yana nga Pasko. Uy, karasa! Kanan kuan na da ini? Kanan Simbang Gabi na ba ini? Magtitikang, ay, pero dida pala hiton December 13, ngada hiton ka December 24. Aadi iton anunsyo tikang hiton city government hiton Borongan. May kape, karan-on ngan karisyohan ha Borongan yana nga Pasko. Sige, kay kun wara naton gidadagko nga lanterns, ngadi na la kita hiton pagkaon. No? So, nasiring didi iton ira anunsyo, iton syudad hiton Borongan, pinaagi hiton Business Permits and Licensing Office kon BPLO, in nagpapahibaro ha ngatanan nga mga kakanin vendors, adton mga paragbaligya hin karan-on, ngan mobile coffee operators nga mag-aabri na adton kakanin and mobile coffee street market ha atubangan hiton Borongan Cathedral, tinikangan hiton December 13. Hala, tinikangan yana nga Sabado nga adlaw. Dida hiton gab-i ini, ha. Tikang hiton alas 7 hiton gab-i, ngada hiton ka alas 6 hit aga. O, talaga? Oo, maupay iton kay aada man hiton sentro. So, kon may-ada na kunta dida mga karan-on, tapos may-ada pa kape, tapos maupay pa dida iton mga dekorasyon, kompletos rekados na. Ano daw la ini? An aton naman dida mga estudyante, bangin asya iton magpinantambay. Ta kay may-ada ta man hini curfew. So, balitaw ini nga aktibidad, kaparte ini hiton pagparibhong hiton Pasko dinhi ha syudad hiton Borongan, ngan pagsalin-urog hiton aton hingimat-an nga tradisyon, kon diin nahapit kaupod hiton aton pamilya, kasangkayan ug hinigugma para pumalit hin karan-on antes ug katapos hiton Misa de Gallo. Ay, oo. So, ibig sabihin, magigin marisyo iton Misa de Gallo. Ano? Kay, pero dida hit Misa de Gallo, may-ada man daman hit nagpapakaon dida daman ha singbahan. No? May-ada hiton daman nag-sponsor, pero diri la kita maaram kon nakakasahi daman talaga iton hit kagidadamo iton maniringba. So, chance na ini hiton aton mga kakanin vendors nga makapagbaligya hiton ira produkto dida naman ha plaza. durante hiton simbang gabi. Ano? Alas 7 hiton gab-i ngada hiton ka alas 6 hiton aga kay siyempre iton kahuman hiton misa, aada man hiton mga alas 5. No? Sakto la. So, Borongan Christmas Kakanin and Coffee Street Market. Ha atubangan la hiton cathedral. Karasa iton mga yada. And Marlon Asis Del Monte. Maupay nga kulop, Ate, ma-greet la ak ha Barangay Baras, Suribao, kanda Papa Joseph, kan Papa Edwin, kan Madi Jennifer, maupay nga kulop ha ira dida, ngada liwat kan Nanay Lourdes. And Francisco Izquierdo. Maupay nga kulop, Merry Christmas and God bless you to your program. Thank you, thank you. Watching from Santa Cruz, Manila. Kumusta iton iyo panahon didto ha Metro Manila? Hi kita naman didi ha Borongan. Baga hin may-ada mga pagdampog, ano? Waray ak abat gud hin uran, no? Mapaso lugod kanina han mga ala 1. Ala 1 pasado, ano? Sige, 39 minutos na nakalabay han alas 5 ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. And thank you for the hearts. Ma-appreciate gihapon kita hiton power sharer. And Rio Gadi, greet ko gad la ate dida ha Binuangan, hi Ria May Ladiao. Kumusta na kaya hiya? Nasiring hi Rio. Thank you, Rio. Where are you? Bangin pwede kadtuon ha Binuangan. And humahabol hi Ate Myrna, Amboy Manggupit, Merry Christmas! Mahagkot, ano, ha Hong Kong. Winter. Bisan ngani kami didi, Pilipinas lang. Amihan la iton nakakahuyop ha amon. Mahagkot kaya. Alright. Sige, may-ada na la kita 11 minutos ugsa mag-alas 6 sa Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Nasiring hi Ate Myrna, "Merry Christmas liwat ha iyo, mahagkot na." Bisan ngani kami didi ha aton, abat namon iton amihan, kay nasiring man concentration hiton amihan didto talaga ha Luzon. Tapos it aton dinhi, easterlies. Mapaso nga hangin tikang didi hiton Pasipiko. Adi gihapon hi Glidel, humahabol, Glidel Kapada Capones. Ate, Merry Christmas! Pa-shoutout ha Baras, kan Tatay Alfredo, Nanay Lorena. And also kanda Inay Miding, Itay Marsing, akon kabugtoan, ha ira na la ngatanan. Watching from Caloocan. So, diri ada makakauli hi Glidel hiton Pasko, ano? And Ruel Boco, shout out kuno ngada ha Sitio Katian, Barangay Bato, Borongan, namamati, Boco family. Maupay nga kulop, thank you for joining. Lagas man bata, waray mag-undang nga dahit kaaga. Samtang may sunata. Oy, may-ada baya pahimatngon ha, iton Department of Social Welfare and Development. Waray kamatuoran, ano, nga nagsisiring nga may-ada Christmas bonus adton mga miyembro hiton Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Fake iton, ha? Waray Christmas bonus. Aton naabot ha iyo, aton mga regular, ano, nga klase hin assistance tikang hiton aton gobyerno. Iton may-ada mga Christmas bonus, iton mga nagtratrabaho, pagkatapos nagtratrabaho ha gobyerno, tapos an mga human na magtrabaho. Adto nga mga pensioners. Kasi may-ada nagsisingabot, tapos inaaruan. Kamo iton perde, ano? Uy, adi pa nahabol, o, usa. Hello, are you Jim Ubina? Merry Christmas, ate. Shout out ngada Barangay Maypangdan to my Tatay Udoy ngan hi Nanay Bibilin, tikang kan Jim. Ha Barangay San Luis, Sulat. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos ha pan-Miyerkules nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Bobe Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, akon naging ka-partner, Engineer Alquin Baldonido. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usama, maupay nga gab-i. God bless everyone and Merry Christmas. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6 ngan syahan para han aton mga balita yana. Borongan City Creative Industry Exhibit iginlunsad agod ig-undong aton mga produkto tikang didi ha syudad han Borongan. Iginlunsad aton Borongan Creative Industry Exhibit agod ig-undong aton mga produkto nga hinimo tikang didi ha syudad han Borongan. Ini in gin-abrihan pinaagi han Cultural Heritage Unit han City Population and Development Office nga pinamumunuan ni Mr. Mark Lucio Cortado Jr. An Pasko Hatilang Creativity Industry Exhibit kakulop nga adlaw ha Jamorawon Park dinhi ha syudad. Nagapakita an exhibit hin iba-iba nga mga painting tikang ha mga local artist, mga butang nga hinimo ha kamot o handicraft items, ngan iba pa nga mga produkto nga Borongan made, tikang ha magkalain-lain nga mga exhibitor. Iginpapakita dinhi aton creativity ngan talento hiton mga negosyante ngan artistic side hiton mga Boronganon. Nanawagan naman hi Mrs. Rothelma Samonte, Provincial Director han Department of Trade and Industry, ha mga exhibitor nga iparehistro an ira negosyo. Gintagan niya hin duon an importansya hadton eksakto nga rehistrasyon para makakuha hin mas damo nga oportunidad. Samtang nagapahabot naman hin suporta hi Provincial Board Member Attorney Philip PJ Evardone. Upod gihapon han okasyon aton pagpirma hin commitment of support hadton mga partner ngan stakeholders para maparig-on adton paningkamot nga iundong aton local ngan creative industry. Ngan samtang ha lain naman nga balita, Presidente Marcos nagmandar hadton layon nga pag-aydon adton Maharlika Highway gamit an savings han DPWH. Iginmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. adton dayon nga pag-upay o rehabilitasyon han Maharlika Highway gamit an bilyon-bilyon nga ginlalauman savings tikang ha radikal nga mga reporma para han pag-iban han gastos han Department of Public Works and Highways. Ini nga sumat ini ginpahayag ni House Minority Leader of 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan. Maiha na nga nagaantos an Eastern Visayas tungod hadton maraot nga kondisyon han kalsada. Sumala pa kan Libanan, an direktiba han presidente in iginpaabot ha iya ni DPWH Secretary Vince Dizon dida hin usa nga iristorya han meeting han Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC meeting han kakulop nga adlaw, December 9. Ginsiring ni Secretary Dizon nga an presidente mismo adton nagsugo ha iya nga unahon adton pagbalikan hadton maupay nga kahimtang han nahibang nga seksyon han Maharlika Highway. An pondo para hini in magtitikang han savings hiton DPWH nga malilikom pinaagi hadton hiluag nga reporma ha pagprepresyo hadton mga materyales ha konstruksyon. An DPWH in naglalaom nga maabot ha 60 bilyones pesos an matitipid hiton tuig 2026. Ini nga reporma in nagtutuyo nga mawara adton paghitaas han presyo o price inflation ngan mapudngan an korupsyon. An Maharlika Highway nga kilala liwat komo Pan-Philippine Highway amo an gihalalabai ngan pinakaimportante nga agianan han nasod nga nagdudugtong ha Luzon, Samar, Leyte ngan Mindanao. Ngan samtang hiluag naman nga konsultasyon iginrekomenda para hadton upat nga balaudnon nga ginpapaaksyonan hit Malacañang. Gintagan hin duon ni Executive Secretary Ralph Recto nga sobra nga ginpapaapura ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga maaksyonan han Kongreso adton upat nga importante nga balaudnon, partikular amo an Anti-Political Dynasty Bill, Independent People's Commission Act, Party List System Reform Act, ngan Citizens Access and Disclosure of Expenditures for National Accountability kon CADENA Act. Sigon han Secretary, kinahanglan ini nga an hiluag nga konsultasyon ha ngatanan nga sektor para mahisakop adton pinakamaupay nga ideya han bubuhaton nga balaod. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657 AM. Narito na ang mainit na balita sa Ulat Bayan. Malacañang tiwalang maipapasa ang